Mālō hoʻomou lelei pea mālō ʻetau maʻu ki he ʻaho ni. ʻAho 28 eni ʻo Sānuali 2022. Talitali fiefia kimoutolu ki heʻeku polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga. Ko e polokalama ʻo e ʻaho ni, te u talanoa ai ki he kakai naʻa nau fuofua nofoʻi ʻa Hihifo ʻo aʻu mai ki he kuonga ʻo Takalaua. Ko Takalaua foki ko e Tuʻi Tonga hono 23 ia. Pea ko e taimi ko ē naʻe pekia ai ʻa Takalaua, pea hoko atu leva ʻa Kauʻulufonua Fekai ko e Tuʻi Tonga hono 24 ia. Pea fakanofo leva ʻe Kauʻulufonua Fekai pea mo Moʻungāmotuʻa, ko e fuofua Tuʻi Haʻa Takalaua ia. Pea fai fononga mai ai ʻa e Tuʻi Haʻa Takalaua ʻo aʻu mai kia Moʻungātonga ko e Tuʻi Haʻa Takalaua fika ono ia. Pea fakanofo leva ʻe Moʻungātonga ʻa hono foha ko Ngata, ko e fuofua Tuʻi Hihifo ia, pe ko e fuofua Tuʻi Kanokupolu ia. ʻOku mahuʻinga e kaveinga ko eni, he ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau mahinoʻi ʻa e natula ʻo e sōsaieti Hihifo, pea mo e kakai naʻa nau nofoʻi ʻa Hihifo ʻi he kuonga ko ia. He ʻoku mahuʻinga ia ʻe toe mahino lelei ange ai ʻa e kaveinga ko eni. Pea ko e sōsaieti Hihifo ʻi he kuonga ko ia, naʻe ʻiloa ia ko e fonua ʻo e kau muli. Pe ko hono toe fakalea ko ē ke toe mahino ange, ko e sōsaieti Hihifo naʻe ʻiloa kinautolu ko e multicultural society. Ko e multicultural society ko e sōsaieti naʻe tuifio ai ʻa e ngaahi matakali kehekehe. Pea ko e ngaahi matakali ko ia te u hoko atu ki ai ʻeku polokalama. Ko Haʻatafu ʻoku taku tokua ko e kāinga naʻa nau fuofua nofoʻi ʻa Haʻatafu, ko e kāinga ia mei ʻAtafu. Ko ʻAtafu, ko e kiʻi motu ia ʻi Tokelau. Pea ko Tokelau, ʻoku tuʻu ia ʻi he tafaʻaki fakatokelau ʻa Haʻamoa. Pea ʻoku pehē ʻe he hisitōlia ia, ko e kāinga ko ē naʻa nau fuofua nofoʻi ko ē ʻa Haʻatafu, ko e kāinga ia pea mei Tokelau. Pea ko e kāinga Tokelau ia pea mei he kiʻi motu ko eni ʻi Tokelau, ko ʻAtafu. Pea ko e taha ʻo e ngaahi fakamoʻoni ia ʻoku pehē ni. Ko ʻAtafu ko ē ʻi Tokelau, ko ʻenau ʻeiki naʻe ʻiloa ko Ngalu Haʻatafu. Pea ko e hingoa ko ē ʻoku kei tuku fakaholo mai pē ʻe Tokelau ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Kapau te tau vakai ki Haʻatafu he ʻaho ni, ko e ʻeiki ʻo Haʻatafu he ʻaho ni, ko Ngalu Haʻatafu. Pea ʻe lava leva ke tau fakatonuhiaʻi ʻa e foʻi ʻākiumeni ko ia ʻo pehē, ko e kāinga naʻa nau fuofua nofoʻi ʻa Haʻatafu, ko e kāinga mei ʻAtafu, ko e motu mei Tokelau. Naʻe meimei natula tatau pē ʻa Haʻatafu pea mo Haʻavakatolo. Naʻa ku ʻosi talanoa foki au ʻi he polokalama naʻe toki ʻosi ki he fuofua kakai naʻa nau nofoʻi ʻa Haʻavakatolo ko e kāinga pea mei Futuna. Ka ʻoku pehē ʻe he hisitōlia ko e taimi ko ē naʻe nofoʻi ai ʻa Haʻavakatolo, ko e meimei taimi tatau pē naʻe nofoʻi ai pea mo Haʻatafu. Kae nofoʻi ʻa Haʻatafu ia ʻe he kāinga ko eni mei tokelau ko ʻAtafu. Kae nofoʻi ʻa Haʻavakatolo ia ʻe he kāinga Futuna. Pea ʻoku pehē ko e ongo kolo ko eni naʻe foaki lōua kinaua ia ʻe Takalaua maʻa e kāinga ko eni koeʻuhi ke nau nofo ai, ke nau ofi mai ai ki he kātoanga ʻinasi. ʻIkai ke nau toe foki ki tokelau pe ko Futuna, ka nau nofo pē ʻi Haʻatafu pea mo Haʻavakatolo ʻo ofi mai ai ki he taimi ʻe fakahoko ai ʻa e ʻinasi. Ko e kolo ko Kolovai, naʻe ʻiloa foki ʻa Kolovai ʻi he kuonga ko ē ko Kolopelu. Pea toki ʻiloa mai pē ia ʻi he kuonga kimui mai ko Kolovai. Pea ko Kolopelu, kapau te tau fakatotolo ki he tupuʻanga hingoa, ko e hingoa Fisi ia. Pea ʻi heʻene pehē, naʻe fakamoʻoniʻi mo fakapapauʻi ko Kolovai ia naʻe fuofua nofoʻi ia ʻe he kakai Fisi, ʻe he kāinga mei Fisi. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻū solid evidence, pea ko e ngaahi ʻū fakamoʻoni fefeka ia ki ai. Ko e taha e ngaahi fakamoʻoni ko e hingoa ko eni ko Lātū. Ko Lātū foki ko e hingoa Fisi ia. Ko e hingoa ia ʻoku ʻai ʻi muʻa ʻi he ʻeiki Fisi. Hangē ko e hingoa ko e Lātū Mala, Lātū Sukuna, Lātū Nganilau. Ko e ngaahi hingoa ia ʻoku ʻai ʻi muʻa ʻi he hingoa ko ē ʻo e houʻeiki Fisi, ʻa e Lātū. Pea naʻe lahi hono ngāueʻaki ʻe he kāinga Kolovai ʻa e Lātū. Pea ko e taha e fakamoʻoni fefeka ia ki he kāinga ko eni ʻo Kolovai, ko e ouau ko ē fakanofo tuʻi, ʻa hono fakafalala ko ē ʻo Ngata ki he fuʻu koka. Ko e ouau ia ko ia ʻoku ʻikai ke toe maʻu ia ʻi ha fonua Pasifiki. Ko Fisi pē taha ʻoku fakahoko ai ʻa e faʻahinga ouau ko ia. Ko e ouau ko ē fakanofo ʻo e ʻeiki lahi ʻo Fisi, kuo pau ke fakahoko ia ʻo fakafalala ʻa e ʻeiki ko ia ki he fuʻu ʻakau, ʻo hangē ko ia ko hono fakanofo ko ē ʻo Ngata ko e fuofua tuʻi Hihifo. Naʻe fakafalala Ngata ia ki he fuʻu koka. Pea ko e faʻahinga ouau ia ko ia, ko e faʻahinga ouau ko ia, ko Fisi naʻe fakahoko ʻa e faʻahinga ouau ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke toe maʻu ia ʻi ha fonua ʻo e Pasifiki. Ngata pē ʻi Fisi. Mo e taimi ko ē naʻe fakahoko ai ʻa Ngata ʻi Kolovai ko e fuofua tuʻi Hihifo. Pea kapau te tau fehuʻi ko e hā e meʻa naʻe fakahoko ai, ko e hā e meʻa naʻe fakanofo pehē ai ʻo Ngata ʻo falala ki he fuʻu koka ʻo toki fakanofo ai, pea ko e tali ʻoku faingofua ʻaupito pē. Ko hono ʻuhinga, he ko e ngaahi ʻū ouau faka-Fisi ia. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe fakanofo pehē ai ʻo Ngata. He ko e kāinga ko ē ʻo Kolovai ʻi he ʻaho ko ia, ko e kāinga ia mei Fisi. Pea naʻe fakahoko hono fakanofo ia ʻo Ngata ko e fuofua tuʻi Hihifo ʻi he ouau faka-Fisi. Pea toki fai fononga mai pē ʻa e kau Haʻamoa ia kimui mo Ngata ʻo nau nofoʻi ʻa Hihifo. Ka ko e ngaahi matakali lalahi ia naʻa ku talanoa ki ai, ko e meimei ko e kakano nautolu ʻo Hihifo ʻi he kuonga ko ia. ʻO ʻuluaki pē ko Haʻatafu, ko e kāinga ia mei ʻAtafu. Ko ʻAtafu ko e motu ʻi tokelau. Ko e ua ko Haʻavakatolo, ko e kāinga ia mei Futuna naʻa nau fuofua nofoʻi Haʻavakatolo. Ko e tolu ko Kolopelu pe ko Kolovai, Ko e kāinga Fisi ia naʻa nau fuofua nofoʻi ʻa Kolovai. Pea toki tuku folau mai leva ʻa Ngata pea mo ʻene kau muimui ko e kau Haʻamoa naʻe ʻova pē he toko 1000, ʻo nau toe nofoʻi pē pea mo Hihifo ʻi he kuonga ko ia. Ko ia ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo ia e polokalama ʻo e efiafi ni. Ko Hihifo naʻe nofoʻi ia ʻe he kāinga pē mei muli. Tulou. Naʻe nofoʻi ia ʻe he kāinga pē mei muli. Pea naʻe ʻiloa ʻa e sōsaieti Hihifo ia ʻi he ʻaho ko ia ko e Multicultural Society, pe ko e sōsaieti ʻo e ngaahi matakali kehekehe. Pea ko e ngaahi matakali ko ia, ko e kāinga mei ʻAtafu, ko e motu ia tokelau naʻa nau fuofua nofoʻi ʻa Haʻatafu. Ko e kāinga mei Futuna, naʻa nau fuofua nofoʻi ʻa Haʻavakatolo. Ko e kāinga mei Fisi, naʻa nau fuofua nofoʻi ʻa Kolopelu, pea naʻe ʻiloa ko Kolovai he ʻaho ni. Pea toki aʻu mai mo e kau Haʻamoa ʻi he kuonga ʻo Ngata, ʻo nau toe nofoʻi mo Hihifo foki. Ko e poini ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni, ko e taimi pē ko ē naʻe fakanofo ai ʻa Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo, pea naʻe fakanofo leva pea mo e ngaahi hingoa matāpule, ko e ngaahi haʻa, pea mo e ngaahi hingoa fakanofo. Pea ko Hihifo ʻoku ʻasi ai he ʻaho ni ʻa e ngaahi ʻeiki lalahi. Pea naʻe tupu pē ia, pea naʻe kamata pē ia mei hono fakanofo ʻo Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo. Pea ko e ngaahi haʻa ko ia, pea mo e ngaahi ʻeiki ko ia, pea mo e ngaahi hingoa fakanofo ko ia, ʻe hoko atu ai ʻeku ngaahi polokalama ʻe hoko mai. ʻOku ou ʻamanaki pē ʻoku mahino atu e kaveinga. Pea ʻe hokohoko noa atu e ngaahi talanoa fungani mo e ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga. Ka ke manatuʻi ke ke kātaki ʻo subscribe mai ki heʻeku channel, ka ke maʻu ʻa e ngaahi talanoa mālie ko ia. Ka mou meʻa ā.